Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Shimli naomei rākapsanglaga attack kasāli makhamayā phongshok haira. Chandel shong polling station thumrā lāngdali repoll sāmikhavai podalei. Russia na Ukraine li attack sāmamān, ngalei kateina Russia wui tungli sanctions permamānda Russia wui lansin chotkhangai chothaira. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Shimli naomei rākapsanglaga attack kasāli makhamayā phongshokta Keirao Assembly Constituency wui azingli khalei Saman Tangkhul Village li achonthang sit-in protest sāhaira. Saman Tangkhul kha chili kapan zingkum 65 Hormi Awungshiwui shimli achahon tarik 3 eina 4 thang naomei rākapsanga chi. Shimpam chiwui eina naomei theira case acho 11 samphangda chi Irilbung Police Station li misanghaira chi. Awungshiwui shimli naomei rākakap chi tarik 3 thang ngayā pung 9:30 atamli rākaplaga tarik 4 thang ngayā pung 11 atamli rākaplui kajina da hānga. Mipā chiwui shimli chithāda attack rākasā chi khi maramwui vang khala kajila matheimana chi. Kala chithāda khayon makhalei ruchumnao akhali khamachit khiwui vang khala tharmilu kaji ramnaobingna podalei. La chikathā otsak khanao khanāli marāshok ngasakluilu kajila protest kasābing china pohaira. Chandel shong polling station thumrā lāngdali repoll sāmikhavai podalei. 41 Chandel AC wui NPF candidate na EC li complaint thākazangli kahāng, constituency chiwui polling stations 11 li polling officers eina BJP workers ngashiklaga booth capture sāhaowa da hānga. Station kaikhaliva undergrounds la mi kaikhana polling agents li marāzangngasakthu kala NPF kakatomnaobinglila arms group na kashamthuihaowa chi. Apam kaikhaliva arms group na voters slips saikora khuihailaga BJP candidates wui vang vote na mihaowa chi kala chi security personnel eina polling officers wui mangāli kashokna da hānga. Kala Kuki chungkhamei pamwui polling stations 28 kadali suspension of operation wui azingli khalei group bingna CCTVs la sāshimit mihailaga booth capture sāhao, voting slips khuimihao, la NPF polling agents bingli polling stations wui eina thuihaolu da rāmachitta da complaint chili hāngsanga. Russia na Ukraine li attack sāmamān, ngalei kateina Russia wui tungli sanctions permamānda Russia wui lansin chotkhangai chotdalei kha Ukrainian authorities na phap matāla sādakhalei sāvāfa akha Ukrainian statehood kashimān shokra da Vladimir Putin na hāngmathinhaira. Ukraine wui Mariupol City Council na kahāng Ukraine richumnao 400,000 kada Russian forces na kuinamhai kasābingli aya kashinakha ceasefire atamli khuishokra chi. Achonthangla richumnaobingwui vang ceasefire haira chilaga mashurthuwa da Russia eina Ukraine na phen-ngaroka. Ukraine na aya kahāng thākha Putin na rai rākatāwui eina Russian raimi thing 11 thihaira chidalei. Laa kavak rai china lansinli richumnaoli tarākha sāzada Ukraine wui eina yamkashok mi mashing 1.5 million kāhaira chi. Rai khangararli US eina allies bingna warplanes zangda military khangachon khami fula da Ukraine President Volodymyr Zelensky na pohaira. Laa kavak attack kasā khamkhavai sāda no fly zone haimihai akha Russia na apam hakmeidali rai tāra kaji hi NATO li Vladimir Putin na warning mihaira. NATO na Ukraine li no fly zone eina haikhami kathā hi sāphok haiakha Europe mang maningla okathui hupta wuivang hakkhamataiya zakkashi rāra da Putin na hānghaira. Russia na Ukraine li sādakhaleili makhamayāli zangda card payment company kazokka Visa eina Mastercard nala Moscow li business kasā khamhaira. Russia eina Ukraine wui kakathuma chān ngazek aya khuikāra da leiya kala chiwui kashok kazang pao hondalei. Russia li President Putin na martial law haihaolapai kaji ning kakashak leida Russia wui richumnao tarākhana Finland vak yamvākhavai sādalei. Russia wui richumnao tarākhana Ukraine li rai katā chi mamayāthuda protest kasā leidalei kala chi khamkhavai martial law hailapai kaji pao zatda khaleina. Chithāda sāda athum kaikha Russia wui eina shokkhavai sāda khaleina. Athum flights einala mazatpaithuda garila rail gari eina shokdalei. Russians ashang eina Finland shong vāda khalei maningmanakha teomamei machatla thari kakān theidalei chi. Operation Ganga wui azingli aya Ukraine wui eina Indian nao 2135 shim ungshunghai. Athumli civilian aircrafts 11na Ukraine ngalemwui, ngaleibingwui eina vāphungkhui. Ayawui mashing chi zangda 15,900 Indians raipamwui eina shimhan kaung samphanghai. Ukraine mangwui eina maningla chiwui ringanai ngalei Romania, Hungary, Slovakia kala Poland wui eina India hanungkhavai phungung phungvā sāmidalei. Aya eina tangda hi Indian Air Force na passengers 2056 kāda phungung mihaira kala relief otyur ton 26 kāda raina sāzada khalei apambingwui vang phungvā mihaira. Evacuation kala ot eina khangachon mikhavaiwui vang India sorkarna Operation Ganga chihodalei chili Air Force na khangachon kasāna. Aja hon tarik 3 thang KSO Sadar Hills wui General Secretary li Manipur Police Commando na assault kasāli sorkar eina authorities na action khuiran makakhuiwui vang Kangpokpi District li aja total shutdown sādalei. Shutdown kasā chi aja ngathor pung 5 eina haophokda akhama ngathor pung 5 li vātangki kachina. KSO Sadar Hills wui spokesperson na kahāng, General Secretary chi Kangpokpili construction ot kasā vāyangmilaga hankaungli police commando china maram maleila shaokhamina chiya. Otshot chi Kalapahar li shokda secretary pa chiwui eardrum la kaihaowa chi. KSO Sadar Hills General Secretary li assault kasā personnel pa chili action khuilu kala police commando saikora hill areas wui eina khuithuihaolu kaji hi poda sorkarli zimiksho khaniwui atam mihai kasāna. Kha sorkarna atam chāda mangahānkāmithuda total shutdown haophok kahaina. Sorkarna matheikhami chili ATSUM nala makhamayā phongshokda KSO Sadar Hills na shutdown kasā chili ATSUM na kakatom phongshok haira. Manipur Chief Electoral Officer Rajesh Agarwal na kahāng ajonthang sākahai election phase kakhanewui polling chi 48 Mao AC li polling percentage 86.78% hina chungmeithui kaji ngasāya. Chiwui thili 83 Hiyanglam AC li 86.31% voters na vānamachi. 52 Tamei AC li voting percentage teomeikapa chiwui mi 61.23% mangna vote miya da hānga. Phase kakhane polling li apam 12li EVMs sākakhai shoka. 42 Tengnoupal AC wui polling station tharuk, 44 Ukhrul AC wui polling station khani, 45 Chingai AC wui khani, 49 Tatupi AC wui akha, 47 Karong AC wui akha da EVM shaokakhaiwui FIRs thāsang haira chi. Ajonthangwui polling li duty katā BSF personnel akhalattawui service rifle eina kapthat kahai paola samphanga. Noney Police Station wui ngalem Tengonjang Higher Secondary School li kashokna jiya. BSF personnel pa chi election duty vāokida zat kasāna. Kala otshot chi accidental firing na kaji hi ningmaongda lei. Mawon sākahai chi Odisha wui mina. Ithumna phaningungpai kaja election phase kharelila Kakchingwui mi 8 MR wui Havildar akha poll duty li akhalattawui service rifle eina kapthat kahai shokhai. Kaphangā United Nations Environment Assembly li okathuiwui ngalei 175na plastic pollution khamkhui phalungra da mayākhangarok tuitak tāhaira. Ngaleibing china kathakwui lungli khokkha sāda voluntary actions khui phalungra kala plastic pollution maramli 2024 kum international legally binding agreement semhaira sāra kaji hi mayāngaroka. Election Commission of India na makhokmida International Election Visitors Program aja virtual mode eina rungmikida leida lei. Rani chi foreign election management bodies bingli India na election process kathāda sākhala hāngchitheiki kaji kasāna. Okathuili yarui ning eina kazat hakmeikap kaji ngalei ngasāda India na kashur best practices kala poll process conduct kasāli theikakhui. La election atamli COVID-19 protocols kashur maramli ayar ngaleibing chili pheichitheiki kajina. ECI na kahāng athishurda rani chili Australia, Bahamas, Bhutan, Croatia, Kenya, Liberia, Maldives, Mauritius, Myanmar, Philippines, Romania, South Korea, Suriname, Tanzania hikathā zangda ngalei makada tharukwui eina mi shākha thumrāda phangā kāda sharuk khuikida leidalei. International IDEA, International Foundation of Electoral Systems, Association of World Election Bodies kala Community of Democracies hibing hila Election Visitors Program chili zangkida lei. Yaruina Right to Information, RTI thākasangli Central Sorkar Ministries na National Security wui vang eina mangahānkāmimara da reject sākahai 83% mataikāhaira. Hāngda khalei hi 2020 to 21 li RTI thākasangbingwui kahāngna. Overall rejection rate pava 2.95% eina suitaiya da hānga. Mashing hi Central Sorkarwui 2182 departments kadali RTI thāsang kahaibing chi Commonwealth Human Rights Initiative wui Venkatesh Nayak na mayar yanglaga theikakhuina. 2019 to 20 li Central Government Ministries eina departments bingna 1.29 million RTI applications samphanga kala RTI applications hi Ministries of Health eina Steel wuili chungmeikap thāsanghaida lei chiya. Sorkarna RTI Act mazatna kapai maram national security wui vangna da RTI applications reject kasāli chungsanghaira da Nayak na hānga. Ministry of Consumer Affairs eina tangdalila mimao atam hili national security wui vangna da RTI applications shāmati kāda reject sāhaida lei chi. Latluishida ajawui khamataiya paobing. Shimli naomei rākapsanglaga attack kasāli makhamayā phongshok haira. Chandel shong polling station thumrā lāngdali repoll sāmikhavai poda lei. Russia na Ukraine li attack sāmamān ngalei kateina Russia wui tungli sanctions permamānda Russia wui lansin chot khangai chothaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahai zimiksho ngasāserranu.